Jotono lamsoko Sikra Live 3 channel o norok saitimani BJP party ni khachukjak candidate Kaka Padma Tripura no BJP party ni norwi khibijakmani abo norok kuino khnaka. Kaka Padma Tripura no laithanai salo BJP party ni delete eba norwi khibika tangwi hinkhai party ni against o hamya kok sao, party no yasi sori kok hamya sama bagwino Kaka Padma Tripura no BJP party ni delete eba khe norwi khibika. Jephuru BJP party bai norjago aphuru ni chimino Kaka Padma Tripura belaino tungphlajagwi social media o jatre jat post khlai kok sai tongmani nukjakha. A post rok wngkha ADC election phuru bui amswk party ni bagwi hamya chaya kok salaimani borokno khe kunu khlai manya, ano le tangwi party ni norwi khibika, tangwi ano norna kwlaikha, amoni answer naio hwnwi no Kaka Padma Tripura chirigwi kok sajak. Amo karwi tei kaisa post khe samani nukjakha, Hongso Kumar Tripura, Roti Mohan Tripura, Sanjay Manik Tripura tei ang Padma Tripura. Chwng jotono Tripura community hwnwi sak nangya BJP party ni noro hwnwi no saka Kaka Padma Tripura. Mane bini kok twi khe Tripura community no khe sak nangya khlaino swkagwi eba khibiro hinmani kok ta. Jodi Kaka Padma Tripura ni kok samani kubuino Tripura community no target khaino tongo hinkhai BJP party ni tei khoroksa candidate ex MP Rebati Tripura bo buda haino bwskang saljora BJP party ni norwi khibi rwjakno swngmung tabuk kwbangmano kasajak. Tangwi hinkhe bo bahaino Tripura community ni khopjago. A bagwi Kaka Rebati Tripura buda bwskang saljora party ni norjano amo hai tabuk swngmung kasajak. Kaka Padma Tripura no BJP party ni norjakma nugwi tabuk kwbangma luku salai tongo. Tipra Motha party o phaidi, Tipra Motha o join khaisidi, bo tabuk Tipra Motha se thana nai hwnwi no jatre jat khe social media kok kasawi eba salai tongmani nukjakha. Phiyaba chwng kaisa kubui kok sanai, kubui kok wngkha amono Tipra Motha party bai BJP party agini simi tabuk jora alliance eba khe thansa wngjak si. Hinkhe o jaga tei tamo sajani tong siba, nwng kaisa party no hamya chaya hwnwi yakarwi khibi thang phano tei kaisa party thang bo, a party le yang tei kaisa je party bai nanglaijak borok ek si. Mane wngkha Tipra Motha party bai BJP party thansa ek si. Ar tei kunu kok kwrwi nwng jesa party phano khai tongdi, amo ek si. Tei logi tongo IPFT party, amo bo haino BJP party bai joto nanglaijak mang si. Chwng joto semano TTAADC o 120 jon borok chakri khogwi rwlai hinma kokno twi tabuk High Court o case rwlaijak. Bwskangni 6 August salmari TTAADC ni bwkhaktwi amoni answer rina bagwi date bo haino saklaijaga, kubui da nok kaisa chakri khogwi ri eba tamo bomtwi system amo joto kok sana bagwino High Court ni bwkhaktwi ringhorjakha bwskang salo. Tei chwng joto aphuruno saimansinai kubui da TTAADC o chakri khogwi rwlai eba bisingni kok tamo aphuru chwng joto serai serai khe twrwk twrwk saimanai. But a chakri khogwi rwlai hinma kokno twino MLA Ranjit Debbarma tini bini Facebook post khai saka, TTAADC o sebok twlangjakmano twino Bubagra Facebook tei agino kok saka. Sak naijagwi haste o phaikhe omono rwgwi kok sanai hwnwino MLA Ranjit Debbarma bini Facebook ID o omo hai khe post khai samani nukjakha. Mane wngkha Bubagra sak hamya naijagwi Tripura haste phaikhe aphuru se kok salaisini hinmani kok ta. Phiyaba MLA Ranjit Debbarmani o kokno khwnai chwng le 1% phano kunu jukti eba laini kok samani bai chwng le kisabo khapijakya. Tangwi hinba lai thangjak bisiba romwi ADC ni CM wngkha Purna Chandra Jamatia. Hinkhe o lai thangjak bisiba 5 bosor romwi kubui da TTAADC o chakri khogwi rwlai tong eba riya da tong, o kok sabo saimanai ba obviously CM saimanai eba a department ni borok kaham kheno CO saimano. Bisiba romwi TTAADC o chalogwi tongwi se chakri khogwi rwlai da tong, rwlai da tong, amo kok mungsa siya saima hinkhe to ar tiyam sajani tong siba. Belai kheno uanamasingsa eba uansukmung kotoro khiklaijak amo hai korok. Tei joto jaga Bubagrano ma yasi sori kok salaimani bo belai khe hamya. TTAADC no kaham khe naikolwi chalona bagwino Bubagra already CM, EM, MDC lai thangjak bisiba romwi kaham naino chongwi ri kwlangkha. Jora kwdwmani yagulo tabuk se chakri khogwi rwlaio, nok kaisa chakri bagwi nao hinlaiwi social media kok kasai High Court rogo case kwlai eba case wngwi tongma nukjago. Hinkhe chini bwkha tlai direct kok amono jodi lai thangjak bisiba, hekeba lai thangjak 5 bosor romwi TTAADC o kebo chakri khogwi rimani kwrwi, nok kaisa chakri baglaimani kwrwi hinkhai lai thangjak bisiba romwi je TTAADC hapango chaloknai CM, EM, MDC borok joto palkhe milwi press conference khaino kok sapai mano eba kok sapai di. Chwng kebono chakri khogwi rimani kwrwi, nok kaisa chakri baglaimani kwrwi hinwi no conference khai kubui kok sapaina wngthung. Phiyaba social media jatre jat amswkhe kok kasai eba amswkhe kok silchawi yasi suri sai tongma nugwi bo TTAADC hapangni bwkhaktwi kebo khoroksa bwsang phai kaham hamya kok sapaimani kwrwi kha, maya mankhe Bubagrano simi yasi surlaijak. Tei kebo kok sapaina kwrwi, Bubagra je Facebook o ekbar kok sapaima pore tabuk jora tei kebo khoroksa phano bwskang phai kok sapaima kwrwi, jesa mungsa kheno Bubagra, jesa mungsa kheno Bubagra hinwi mangsa yasi suri tongo. Tei tabuk haino semi kam twino ta. Tabuk CEM mai mankhe bubagra, jesa mungsa kheno bubagrano mangse naisigwi tonglaijak. Are kubui kok, bisiba romwi TTAADC o chaloknai CEM, EM le tangwi kubui kokno sarakya ba, joto jaga bubagrano mang ya naisigwi tonglai sinai ba, borok bo to khoroksa EM, borok bo to kaisa CEM, boni bo to kaisa department tongo, borok bo to kaisa signature soi sara to omo hai khe khlai tongmaya bwle. Jodi khlai tong hwnkhe kubui kok sidi, khlai kok khlai direct kok sabaidi ta. Belai kheno uanao hai se duniya omo hai rok nugwi. Tabuk High Court o case rwlaimani jodi amo joto kubui wngwino 120 jon borokno karwi teibo kwbang borokno chakri khogwi rimani manjakha hwnkhe, a jora tamo wngnai, sikla sikla rok khao tamo tongnai, lukurok uansuk naisidi. Jodi 120 jon borok kubuino chakri khogwi rimani High Court o proof evidence mankha hwnkhe, a jora onek bejal wnglainai. But kebono chakri khogwi rimani kwrwi, TTAADC hapang thikno agini simi kubui o tongwi samung khai tongo hwnkhe, belai se kaham kok. Kubui khe samung khai tongo hwnkhe, bwskang salo kubui ni tomung eba kunu scam khaya kwrwino kaham khe chakri twlangwi chakri laiwi samung khai tongdi. Phiyaba lukuni thani ta thwngdi, amsano chwng sanai. Tabuk jora chini bwkhwrwi chwng o jaga kebono kubui, kebono tatal amo hai hinwi to yasi sori kok sana thangya. Bwskang sal jora jephru High Court ni bwkhwrwi final kok ongkhornai, aphuru je chwng bahaino final video eba final kok sasinai. Kintu ba kok hwnkhe amono jodi TTAADC hapang Tiprasa lukuno thokai chalak khai tongmani manjakha hwnkhe onek bejal wnglainai. Jodi kunu mungsa hamya khaimani kwrwi joto kubui kheno line to line system by system khe samung khai tongo hwnkhe chini bwkhwrwi TTAADC hapangno chwng nangkhe taisa tamo ekbar 100 bar phano vote rina goisu. Jodi Tiprasa lukuni thani kunu khwimani kwrwi thokai khaimani kwrwi hwnkhe, jodi thokai khe hwnkhe tongmo tai tamo sajaknai tongsiba tabuk jora sikla sikla onek sinai nungnai eba kwbangma Tiprasa sinai nungnai tongo. Borokno bwskang bai tamo uansuknai, tamo step nanai, borokno decision nasinai. MLA Ranjit Ram Facebook o post khlai bubagrano mention khai kok sama yagulo bono kwbangma luku kaham tei hamya comment khaikha. Tei a comment rok wngkha norok bo display kaham khe naidi, chwng o jaga koyekta comment pori khna rwnai je bo sao bubagra phai hwnkhe abono tei kok salainai hinwi. Hwnkhe abono twino kwbangma Tiprasa luku tamo comment khaikha norok display kaham khe naidi. Khoroksa takhuk Susi Debbarma sakha, "Sir, please answer, tamoni bubagrano simi norok kosto rwlai, norokni wrong, bubagrani mung hamya wngo, tamoni abo haikhe sebok twlangthai, tamoni tabukbo bongni salary habwi tong, abo haikhe sebok twlangma chaya hwnwino press conference khaidi TTAADC ni joto adongrok. Ang politics ni ondo boktoya, ang present ni situation no twino o kok sao sir, kintu o sebok siklani bwkhao swbaima se kwlaio." Mane bini kok ni wngkha je takhuk Susi kok sama meaning wngkha, o chakri amo khe khogwi rimani amo sikla sikla ni khao belai kheno bwkha dukhu nangkha. Tei sudu bubagrano simi tam nasik tongma norok niji bo leader tongo, leader rok bwskang phai kok sapai hinwi sakha bobo je takhuk Sujit Debbarma bo. Next comment, takhuk Otoi Kaipang sakha, norok montri rok tei ADC ni officer rokno se case khaina nangmani. Norok thik khe naiya. Illegal appointment, job requirement nahama bo sudu Jamatia bai Debbarma mangsi. Abo bahai khe uansuk atwi rok. Tipra Motha party khe tamo Jamatia bai Debbarma simi da, alka jat rok nukliya da? Abo hai jat to jat khaklaimani bagwino Tipraland maya, unity kwrwi. Abo tini simiya, je ADC job twlang brum brum no jati gosti simi se naio. Ex CM Purna Chandra number one bakpar, bini jati jotono chakri rwbaikha. O takhuk Otoi Kaipeng ni kok sama hwnkhe Tipra Motha party jekunu amo khe chakri job twlang kha khe Jamatia bosong Debbarma bosong simi se mano, tei buini jat no khe tangwi riya, tei buini jat bai Tipra Motha party khlai tongo hwnwi sakha. Amoni khe bo tolao ex CM no mention khai sakha, bo bini jati gosti ni simi se chakri bagwi rio hwnwi. Tei takhuk Otoi je kok sama norok bahai wngjak comment khe sadi. Next comment, takhuk Sagor Debbarma swikha, "Sir, chwng joto youths rok ni khao onek dukhu nangjak, tabuk phano 120 jon ni mungsa solution kwrwi kho, salary nawi chalai tonglaio, jora tongsani, abono dakti dakti solve khaidi sir, chwng norok ni khukni kok naisingwi tongo." Tei Bubagra and Sir Ranjit. Mane bo wngkha je 120 jon chakri khogwi rwlai hwnmani, amoni kisa solution ridi. Amono karwi borok le tabuk haino chakri ni beton chai tongo, jora tongsini aboni solution kardi hwnwi sakha je takhuk Sagor. Next comment, takhuk Porkis Debbarma swikha, "Aming khi phop tei phopna ta naidi, sob somoino Bubagrano mang majra ber khe bahai khe chalainai. Bubagra masa kwrwi khe norok tamo alu de khugwi tongnani?" Mane bo haino kono sakha, Bubagrano mang da tam nasigwi tonglaiba, norok bo leader, norok bo bwskang phai kok sapdi hwnma kore je takhuk Porkis ni kok ni mote khai. Next comment, takhuk Bitu Debbarma swikha, "Sir, norok uansukma hai youth rok aswk bukaya, abo phone call kaisa baino stop khaimano. Ekbar EM, MDC, MLA position sogwi khe bahai khe lutpat khainani competition se cholilaio. Dophani mungwi Tipra Motha IPFT number 2. Newspaper source 27 crore rang without tender gayab. But pensioner rok khe pension se maya. Kubui kok, ang nini samungno simi se tabuk jora chajago sir. Nwng samung kaham khaimani hai tei baki MLA, MDC, EM rok bo khlai khe bwswk se kaham wngkhamu. Mane bo swikya tabuk phano je bui chakri khai thani pension maya hai phano se newspaper o khe 27 crore rang chamani bo hai nukjakha. Kintu ba o field o hai khe Tipra Motha ni bisingo nwng simno kaham khe samung khaio, tei alka EM, MDC, MLA borok khe samung kaham khe khaiya, borok khaikha hwnkhe chini develop Tiprasa ni teibo kaham wngkhamu hwnwi swikha je takhuk Bitu Debbarma. Next comment takhuk Henarji Debbarma swikha, sir ni kok bo mankha do, election ni swkang bo sablasa norok election paikhe khainani hinwi aswk lakhs youth rok norokno asawi tongo transparency ni bagwi, nini ani wngya karwi jotono sep rwna bagwi, phiyaba tabuk kebo EM, MDC mungsaya tei election gana simi chwng Tiprasa thansa tei Tiprasa accord khailaio. Thikno chwng manio norok joto thwng kwrwng politics o, but tabukni youths rok teibo powerful, chwng abono uansukthai. Mane bini kok wngkha norok thikno rajniti politics thwngna kwrwng hinwi chwng uansukgo. Haiphano tabukni sikla sikli rok youths rok haino nong sebo tei powerful hwnwi sakha takhuk Henarji Debbarma. Next comment takhuk Sikita Tiprasa swikha, tei bwswk sal bwswk potripot kok salaiwi lukurokno bandi laisinai, lachimung hinma rok kwrwi kha da? Mane khe Tiprasa lukurokno tei bwswk jatri jatri kok se thokai tongnai, tini khwna, tini khwna hamang tei bwswk naising sinai hinwi sakha je takhuk Sikita Tiprasa. Next comment Bolkhali Tipra Motha bo swikha, CPIM ni jorao TTAADC no twi kwbangma rule chaya khe swnamwi kwlangmani job vacancy ST rok hwnkhe only 30% se, SC, OBC, others rok hwnkhe 70%. Sabo khlai abo swngnaidi CPIM rokno. CPIM ni rule tabuk bo tongkhu. CPIM ni jora kaisano CPIM abo hai kheno job rikhai UGT rokno uansugwi naidi takhuk tei bukhuk song. Mane je Bolkhali Tipra Mothani bwkhani borok samani kha CPIM ni jorao ADC o borok chai tongwi diba? Age ADC o to CPM tongo, a jora borok ST rokno khe 30% seat ri kwlang sio, tei buini borok others SC, OBC rokno hinkhe 70% ri kwlang kha ta. Example, tabuk 100 jon ni bisingo chakri twlang kha khe Tiprasa rok 30 jon manai, buini borok hinkhe 70 jon manai. Amo hai khe CPIM rok rule khe kwlang kha. O rule no naharwi no je tabuk haino system choli tongkho, mane problem tongo hwnwi samani kok tei je tabuk Bolkhali Tipra Mothani bwkhak twi. Next chini joto ni last comment kha Khukon Tiprasa bo swikha, Tiprasa Tiprasa hwnwi believe khaimani vote rimani tabole batpar neta rok se rang bai job rok phalchalaisio. Mane khe Tiprasa Tiprasa ni vote rimani, vote rima yagulo khe batpar neta rok rang bai chakri phalwi chao hwnwi swikha je Khukon Tiprasa takhuk. So chini dara baitol himlai norle o comment nukmani tei chini sir Ranjit Debbarma tamo swikha, bini post rok nugwi tamo sana muchung comment khe sari tei video no chajak khe share khaidi, nokni bwkhani kok bo opinion bo share khaidi, hambai.